Hello guys, welcome back to another year and welcome back to another thusim. Tuni nikho hin New Year gift khat puldou ji jong nei hilou kiti hi ana sei ju hitin. Ahivangin mi pulna dou ji hih uvin. Na. Lungset umtah thusim ahin, apat a pat chaichan ngai kit din kahin tem uve. Thusim na ngai pan kit tau hite. Lungset masa akihaimil thei poi ti hi kilungset hinkho mang jousen ahetsa chu ahin. Hibang chun lungset jong hi lungset dihtah aumin, hinkho nopna ding maimai ahilouleh lim le mel dei maimai jeh a kilungset jong atamin ahi. Kei jong kilungsetpi hi tamtah kana neitan hinlah tamtah lah ahin, lungset kiti hi itobang ham, lungset hi ipi ham ti chu kahetna khat ahung umdoh tan. Amasang chun kana kilungsetpi ho jong chu puldouna behseh aumpon chule kikhen nunga gentheina jong kana hebeh pon. Kum le lha ahung chalchal in ahile phat sottah pi loi le pai hina a kahin kivoppi khat hi lungsetna kahin neitan. Ka hinkho mandan chu ahung jat chom jep tan. Kei jong kalung adong jin, iti kilungsetpi hijat kinei ta a ban, genthei le puldouna hibang lomlom a hahsa hi kihekhah louva, tua hi hibang silom a hi genthei kahi ham ti chu kei le kei kakidong jin ahi. Kalungsetna vang kasei ngam pon, ahijeh chun kakivoppi ngai bangbang chun kakivoppi jingin. Hinlah lunggu a um lungsetna vang kagel sangin ana sang jo tan. Ken jong kiphat lam pumpum in ol ol in kaumchan dan in kahin podoh jep jep tan. Kahoupi dan jong akikhel jep jep tan. Hiche jeh chun masanga kana bol khah lou beh beh jong chu kahin boldoh tan. Lungset kahin chan nia pat chun kangaina asang mama jeng tan. Neokhat eihin dalbol them le lhasetna kanei pai jin. Hichun ken jong ol diu diuvin kalungsetna chu kahin sei pan tan, kaumchan in jong kapodoh tan ahile, aman jong agel phah lou beh kasei jeh chun eisanpeh vah thei pon. Hijongle athusei dan aumchan dan chu kalungsetna vang khatvei le eikisanpeh tei inte ti chu kakinepna khat chu aumin. Ahile ken jong kasei ngal tah jeh chun hoitah in alung kahin hol pan tan, kahin boipi pan tan ahile, ama jong kagel bangbang chun kalungsetna eihin sanpeh tan. Hinlah chapang cha kahi lhonin simlai hinkho mang nalai kahi lhon jeh chun a inkote in aphalpeh lou diu chu hetsa ahung hi kit tan ahi. Hijongle mun choma uma themjil kahi lhon jeh chun insung mite hetphah louvin kilungset hinkho chu kahin mang pan lhon tan. Hiti ahi phat in hinkho kamang khom ji lhonin koima hinkho otchatna vang kanei tapon. Ajeh chu kahinkho chu lamdang kasa tan. Hibang loma chu kakipah a kalungmong jing chu kei jong kakilungdon jin, loi le pai dang toh akivop jongle nommo kasa jin. Ahin lungset tamtah um jongle koima vang kimaito a lungset themtu lalkhompina phat chu ana pe behseh pon. Kanui khom ji lhonin, hiti chun kavah khom ji lhonin, ken jong nilhah seh in kavil jingin, lungset themthu kalalpi jing tan ahi. Midang toh lungset hinkho kaman chule ama toh lungset hinkho kaman dan chu akikhetna tampi kamudoh tan. Lungset dang nei dingin jong kana kigel thei pon. Mi chomkhat ga ngai a genthei thohpi ding jong kagel thei pon. Soti ahi teng in lang kache khom ji lhonin, nomtah in kaleng khom ji lhonin. Ken jong ama dingin akipana thei ipi ham ti chu kahol jingin, kajo chanin kakipasah jingin. Ken kangai banga eingai a, kalungset banga eilungset theina ding chun kaphat hoilai jouse chu itcha louvin kapedoh jing tan. Nehthei kacho jin, anaote toh kane jiuvin, nomsatah in kaum jiuvin, bazar kache jongle kakipui jin, hoilai hijongle kachena chanin kakipui jin. Aman jong eihin lungset mongmong chu kahin mudoh tan. Hiche jeh chun ken jong kalungsetna chu asang mongmong tan. Kikhen ding jong kagel thei tapon. Ama toh kikhen sang chun hinkho hi leiset chunga umda le nom jonte tin jong kagel ji tan ahi. Khosung golnop hihen kum heidung hijongle ama umlouna mun chun Kei din anopna aum thei pon, kipana jong achomkim jou ji pon. Ama mel kamu ji teng, kipana in kadim jin, kahinkho hon thusim jong miho hetdoh thei ahung hitan, hitichun phat chottah noma kalenkhom lhon jong ahin hedoh gam tauvin. Kon ipi sei jongle kalungsetna jeh chun khoh kasa pon, einuisat u hen, eiseise u jongle ama kamu ji teng kahaimil ji tan, hitichun phat deh ni achal dungjuijin, a inkote hetdoh kahung hi lhon tan ahile, a inkote a konin gihsalna le hausetna tampi ahung um tan. Keini ding chun hinkho man chu ahahsa jep jep tan ahi. Keini kah a khenna ding lunggel atam chanin, keini kingaina le kilungsetna jong asang jep jep in, keini lah kikhen jou mong mong talou hijeh chun, a inkote jong ahung hapan cheh cheh tauvin ahile, keini ding gentheina sangtah ahung sohdoh tan ahi. Kachanga kaum ji teng kakigel jin, ipi ti lom lom hija, hibanga hi a insung mite hin keia kona akikangse na ding le eikhenna ding hi lunggel anei u ham ti chu kagel jin, kilom mo tah a lungset kahin chan a, kalungsetna in eihin kankhom lhon ahin, keini din kimuto jeng jong ahung hahsa tan. Ken jong eitia kana het kha lou puldouna ho chu kahin he pan pan tan ahi. Kagentheina ho amu ji teng a insung mite a kon gihsalna ho le hausetna ho chu asumil jin, hijeh chun, He o, kalungset in kangai e, kisonglal hih in, chingsung mite in eini kilungset hinkho hethem hih jongle, nikhat le hin hethem uvin tin, noma lenna ding phat hung um nante, haikhat jeng jong genthei thoh din kaphal poi tin thimthu ahin lal jin. Chuteng le kei jong kalungthim in kipana thah kanei ji tan ahi. Hichan a eilungset a eingai le, khenna ding thimthu meipi bang jongle, lunglhat daina neilouvin kapang jingin, ti chu kahetsah jin. Alangkhat a gentheina tampi um jongle keini in lungset thimthu kahin lalkhom ji lhon teng, thoh hahsa ho chu hetphah in jong kanei ji lhon pon. Simlai kahi lhon jeh chun, ama jong matric bol ding ahitan, hiche jeh chun boarding a um dingin ahung um tan. Nilhah seh a umkhom a lungset thimthu lalkhom teni chu kikhen kang tei ding chu ahung hitan. Thoh hahsa lheh in, hah lheh jongle kikhen lou thei kahi lhon lou jeh chun, thulam leng ijat um hen, insung mite a kon thu ijat ging jongle kilungsetna chu kilhakang lou dingin kakitem lhon in, ama jong boarding a alut tan ahi. Eingai mama jinge ti jong kahen, boarding um sanga kei koma um a lungset thimthu lalkhom jinga, nuikhom jinga, hinkho kipah tah a mankhom jing ding joh a ngaichat jong chu kahen, hinlah keini deidei hitalou ahi jeh chun hiti chun kilha ngaitah in kaum lhon tan. Boarding um tah jeh chun dei bangin kakimuto thei lhon tapon, ka phone choi jongleng aman achoi lou jeh chun keini din alou thei lou a lekha kithot to chu ngaicha ahitan. Hiti chun phat chottah pi thipchan in kaum lhon tan. Hiche kah lah chun a insung mite in ana hahil cheh lha uvin, keia kona akikangse na tei ding chun ana houpi jing uvin ahi. Kei lah kho hepha louvin ahung doh ding bou ngah lal in kaum jingin, kah lah kum kum le hiti chun guhthim in ahung doh jin, kihom tho tah le kingailu tah in lungset thimthu ho kana lalkhom ji lhon e. Keini kilungsetna hi mi tampi het ahitan, abang khat khat in Ngambom le Khupting nabang lhon e tin jong eisei jiuvin. Kei jong inlang kakile ding teng guhthim in ka phone chu boarding in kathah lutpi jin, kahung kile teng kakilah kit jin ahi. Ama phone achoi teng kei vet dingin lim tampipi ana kikap jin, ken jong hiche ho chu kave jin, kakilhem lungmong jin. Aumna boarding sunga hin a classmate ho khat a konin lungset thu aja pan tan. Hiche golhangpa hi haosate chapa ahin, amel jong ahoi jin. Hiti chun phat tampi umkhom ahitah jeh u chun amani ding chun phat chu nomtah a mankhomna thei lampi chu ahung um tan. Langa kei la kikimuto kha talou ahi jeh chun, aumna boarding chu achung kimu ahi jeh in kave jin, Ka lunggel in aumchan ding le akimanchah ding dan ho ka gel jin, lhavah noiya khatvei beh ama ngaiya imu theilou khoma hinkho ka manna ho hi ahin geldoh jing nadem, tin ka lungin kei le kei ka kidong jin, ka lung ahal ji tan ahi. A inkote in kei a kona gamlhatna dingin hatah in ahin boipi tauvin, aban le boarding sunga ahin lungset pa in phat tina ahin boipi kit tan ahile, ama jong kei a konin themkhat chu akikangse jep in aum tan. Kei la ama ngai itih le ahung doh in nomin ka lengkhom kit lhonin, lungsetna thu ka seikhom lhonin, lunghel puldouna mitlhi hi eithehpeh dem, tin ama jing bou gelna in hinkho ka mangin, thulam leng ahung um pan tan. Ka hetphah lou beh in lungset dang nei danin eina kisei tan ahile, ama jong ana lungnom mo tan. Nikhat hi guhthim in ahung potdoh kit tan, ka kimuto lhon tan. Thu umdan ho chu ka seikhom lhonin, ama bou ngaiya hinkho ka manna ho ka seipeh in, neihin sumil hih in, ken jong sun tin jan tinin, nang jing bou ka hin gel jing e ka tin ahi. Aman jong athujah ho chu jou thu ahi ti chu ahedoh tan, lungmong sela lungsetna tuhdet dingin kingai tah in ka kikhen kit lhon tan ahi. Khatpa in aha bol jeh jong hintin, ka lungsetna jong hiti chun alung ana khel tan, ken vang kinem in kana ngah jing nalai. Amani hinkho thusim ho le niseh a kipah tah a hinkho aman khom lhon dan ho chu ken jong ka ja jing tan, hinlah keini kilungsetna hi chomkhat kimelmu lou jeh a khenna soh thei ahipoi. Chule Job in keini kah a khenna asohna din, palbang kisongin gentheina tincheng kithoh a ban kihethem nalai a tin, ka thujah ho chu ka lung nopmopi lheh vang ka kineppi na jeh chun, mi a kon ka jah ho chu thutah in jong ka la thei pon. Kei dinga lhepna ahi bouve tin ka gel in, ken chuchan a ka lungset a ka gentheipi a ka tahsan vang chun, ka lungset nu vang kei gel toh bang louvin ana um tan. Laidang ana leng tan. Hinlah khenna thu vang ahin sei pon, hiche jeh chun amani chung thu ka ha jah chan in ka lungset asang cheh in, nikhat hi ka ginchat lou ben lekha thot ka mu tan. Ken jong ahung dohna ding ham khat hinte, ahilouleh eingaina thu ham khat hinte tin ka room a ka lut in lekha chu ka sim tan ahile, ka sim lha thei tapon. Pasal ka hi jing vang chun ka mai a lonlhi thengsel in eihin donbut chu ahi tan ahi. Ken jong ka sim chai chai jin ka kigel in ipi ka suhkhel um a, ka chunga ipi alunglhai louna um ham ti chu ka kigelna pen ahin. Hinlah, lim le mel a ka phah jou talou, hetna chihna a ka phah jou lou le, nei le gou a ka phah jou talou pa toh kilungset ahi chu ka hin hedoh tan. Lhasetnan ka dim in, alangkhat a ka gel ji teng kei koma hetna chihna umlou, melhoina jong umlou, nei le gou jong umlou ahi jeh a, lungset dang ana nei chu ka hin hedoh tan. Ijat a alungsetna ka thum vangin, donsen jong einei tapon. Kei din kipana jouse chu kanan ale tan. Hinkho man ji ahahsa tan, ka gelna jouse chu kei din kana jeng ahi tan ahi. Ka phone a alim ho ka ve jin, ka kapi jingin, he o ka ngai in, ka lungset e tia eihoupi na ho ka geldoh jin, mit a kona mitlhi atang thei himhim tapon. Hinlah ila ka lo thei pon. Kimelmu a houpi di jong ahi thei pon. Lekha ijat ka thot vangin donbutna ima aum tapon. Nilhah khat hi kei jong bazar ka che in ka hung kile langin, aumna boarding kan phah chun, lhasetnan ka dim in, ka lhilunna ho chu ka theh hul in, ka ga vet pa toh kitoh chet khun in chunga light vah noiya ana din lhon a, anui gin lhon chu ka mu in, ka taste, anui gin lhon chu ka ja in, ka het lou kah in, lonlhi in eina chup kit tan. Hiti chun ama hinkho kipana le nopna ho jouse chu kei din kana soh gam tan ahi. Noma ka lhunlhatna mun lhon ho jouse jong phat khat lai chun nuikhomna mun hijongle, hichea pat chun kana mun chu ahung sohdoh tan. Kei dia vang ka lungset masat pen ahipon, hinlah lungset dihtah ka hin hetdohna chu ama chu ahitan. Kikhen cheh in ka lhi along khapon, an neh ji tui ji helou khop in ka genthei khapon. Hinlah ama hi kei dia lungset jeh a ka lhilon masatna pen chu Jongle genthei tin cheng kathoh khompi masat pen jong ahin. Chomkhat jouvin amaho jong exam ahin chai uvin ahung doh tan, anaote aumpi kit tan. Kalungsetna in eiho val jeh chun chubanga eina gimbol vang chun kadalha jou deh pon. Ken jong athah beh in kalungsetna thu kasei kit tan. Nilhah khat hi kei jong kaga som leng tan ahile, chomkhat jou hin gollhang phabep ahung lut uvin ol ol in kalungsetnu toh chun akihou uvin amaho jong pam langin apotdoh paipai tan. Ahung ho chu la houpi ding jong kahet kha ami ahilou jeh chun kakiphat lamin thipchan in aning langa chun katouvin ahile, amaho chu akidai uvin, achoh that jeng uvin. Ken vang kotphung lang chu kavet ahin, itile kalungsetnu ahung lut dem ti bou kanga ahin. Ama la ahung lut mong mong tapon, chomkhat jou pen gollhang ho chu veranda a konin ahin kouvin ache tauvin. Ama jong ahung lut tan. Ka umchan chu la ahesoh kei hin. Hitichun houpi nom behseh louvin abol ding ho akibol kit tan. Ken jong nao, ipi dia naloi ho lah a khat pa chu pam langa um den ham? Ahile kei ka um jeh a chu kiphat lama pam lang joh a nahin koudoh ham katile, ahung lunghang tan. Hiche phat chun ken jong nao, lunghang hih in, kalungset behseh jeh in, hichan a neibol nungin jong nalungsetna kathum jing e. Namil jou ding hileng gentheina hijat kathoh jou a kalhilon jou nunga hi ipi dia kana ding le gentheina ding kahung kihol ding ham? Kalungsetna in laidang anga lah dinga naphal jou lou ahi, katin kei jong kache tan. Hitichun kaga vil jingin, midang umlou teng gentheina ho a konin eilhem jin. Nilhah khat hi kei jong kaga che kit tan ahile, leitol a Activa khat kinga chu kamu tan. Hinlah koima aw kajah lou jeh chun midang umlou hinte tin kache tan. Kot kasot le nidanga toh bang louvin asung langin akikil tan. Nao, kot hung hong o, kahung e katile, chomkhat jouvin ahung hongin kot a chun adingin, ipi ham ati. Hichun ken jong eidonbut dan chu nom kasapon. Kholai lenga hung kahi e tia kaga lut got le insunga gollhang thum ana tou chu kamu phatnin, kile tange tia kahung doh le, veranda kikhal lou lai in kot chu poh thethu in ahin khah tan. Kei jong kagel le kalainat jeh chun a inlang uva te veranda chu katou tan, kakigel gel tan ahi. Ipi dinga hibanga eithet a eigimbol nunga jong kadalhah jou lou hija, kalungsetna hi sang cheh cheh jo ham tia kakigel a phat chesa, noplen lai nia kakihouna lhon ho chu kageldoh jing laiyin, kahetlou kah in kana kapdoh kha tan ahile, in neite, nungah chapang teni chun eihin hedoh lhon tan. Eilhem lhonin ahin, eilhep lhon le kalhasetna asang cheh cheh in, kakah lai chu kabang thei tapon. Hitia kakah lai, bangmo a lonlhi a kalon lai chun, amaho nuigin chu kaja jingin ahile, kalhasetna chu atang thei deh pon. In neite nin jong, he o, amaho hi nilhah seh a hitia umkhom jing ahiuve. Hijeh chun nang jong noma nalenkhompi thei, nakipasah ding dang kihol tan tin eiseipeh lhonin. Chapang ahi lhon vang chun ken jong kalungset dan ho chu kaseiyin, hitichun kalhilonna chu bang thei louvin phat chesa kou kit kanomin, lhaset tah in katouvin jan jong asot tan. In neite ni jong eimut so lhon phatnin kei jong kakile tan. Chomkhat jouvin gollhang ho jong akile tauvin, chapang tenin ka umchan chu ana seipeh lhon dan hintin, imumu a room sunga bed sunga kigel puma lhilonga kana um laiyin kot ahung hong o, ahin ti tan. Kaga lhon le kalungsetnu ana hitan, ama kamu le kalhasetna chu eikipeh be abang jengin, ama jong kioilou chu hitan tin, eilhemin kalhilon vang atang tan, hinlah thusei ji jong kahe tapon. Chomkhat jouvin ama jong akile tan, kei vang kakigel gelna in ka imu thei tapon, hitichun phat tampi chu ama kalungsetna jeh chun, an jong kisuhsah a ne talou, imu talou kahi jeh chun, midang hon eihin hedoh tauvin, hinlah kadamlou jeh ahi tin ka im ji tan ahi. Hitichun amani kingaina jong asot deh pon, hitichun gollhangpa in jong lungset dang ahin nei tan ahi. Hinlah hiche ni chun kei chun kalungsetna vang neokhat jong akem pon hin. Ka lungset val jeh chun avel a lungset thu kiti sei talou dingin kana kigel in. Akikhen jou nung lhon kum khat jou nung ka lungset nu, ka lungsetna aum jing nalai in, hiti chun kum thum jou gei in kahin boipi kit in. Lungset dihtah kiti hi nanga kona kahet ahi nao. Iti le nang dia hibanga hi kalhinlel ham tin kadong jin. Hinlah ima vang asei ji pon. Ka lungsetna kasei chan in akihet mohsah tan hinlah ka lungsetna vang ahai deh pon. Phat sottah jou gei ka lungsetna aum jing in. Ahin hinlah ama kona ka lungsetna hi gamla ahi tah jeh chun, kei gentheina le lhilonna puldouna ho chu imacha ahi kit pon. Hitia ka lungset jing lai in jong ana kilungsetpi pa toh athah in akihou jing kit lhon tan, akivilto kit jing lhon tan. Kei dia vang nopna le kipana um thei tapon. Eibolna ho ka lainatpi in, ka thoh jou ji pon hinlah donda ding kati ji teng, khatvei vei le ngailutna neitah dan a eihin bol kit ji teng ka lungsetna ahung hingdoh kit jin. Hiti chun nilhah khat hi WhatsApp a ka kihou lhon in, ken jong ka lungset dan thu ka sei tan le ama jong eihin hethem dan in ahung um kit tan. Hiti chun phat sottah pi hi ka hung um kit lhon in, aman jong eisang nom deh pon hinlah ka lungset mong mong ahi het jeh chun eidalha nom kit pon. Hiti chun genthei tah a hinkho eimansahna asot tan. Lhavah noiya ka tou jin, ka kigel jin, min hibang lom lom a eibol a ipi ati le ken hibanga hi ka lungset teitei ham? Ole ka lungset behseh jeh a hi ei engbol ngam ham tin jong ka kigel in. Phat chesa ka geldoh chun insunga kipah tah a anui uva, kei pam langa dapsa tah a kithing pumpum a, ahusan u ka ngei a dalha jou louva, ka kaka lai ka hin geldoh chun, nasatah in lhasetna ka hin nei tan. Ken jong ka phone ka ladoh in WhatsApp a ga hou ding ka ti le, message ahin thot chu ka mu in, ka ga vet le, tun vang lungset dang ka nei tai tia ahin hot thot ka mu chun kapdoh thei louvin, lhavah noiya chun ka um tan. Hiche phat chun ken jong ka donbut in, nao, phat sottah ka hin boipi a, ka hin lungsetna jong na het mong mong ahi in, ei lungset banga na um a, nei kinepsah a tua hitia thu na hin sei jing hi ka thu jah hi kapi khovah ding ahi tai. Ipi lom lom a nei mu a kum hijat hi na ngaina a nei lhilonsah a nei hin kinepsah ham? Nao, na phat ka hin suhboina ho jouse ahi, ka lungsetna sangpen ka hin channa ho ahi in, ka khelna jouse pumin ngaidam dinga lom hi hih jongleng, nei hin ngaidam o. Na deilai chang jou lou, le na singsung mite deilai chang jou lou, neilou genthei ka hi jeh ahi e. Hibanga nei kinepsah a tunia lungset dang na nei thu nei hin sei hi, ki-oina nate hinlah, thina thei lungset, ngolna thei lungset hi nikhat le na hin toh ding hin, chuni teng le tunia nei engbol jing, keima hi nei hin geldohna nate, nang vang na lungset toh hinkho nom mang ta nate, nang dia na nuina hi kei din kana ahi tai. Hidinga hibanga ka lungset ham nao? Nei kilungsetsah bang bang hin puldou ji jong nei hilou, tin message chu ka thot tan. Phat tampi ahi tan, lungset dang, lungsetna vang amang deh pon, kei tabang lungset hinkho a gentheina toh kha hon, ichan a na ham ti hetthem diu ahi in, hichan chu na kichai tan ahi. Hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei je, thusim dang dang jong ngah jing u hite.